Ha mi yn sioen diw y brindid ben o Ceallaigh. Ha ben y cyrcliachaidd PhD yn drasta Ghàidhlig gwneudyn mwy fwy yn a-staigh economicich yn y sgydd yn Ghàidhlig am yn Èirinn. Ha i cwdioch na rhwmydd yn nasianta y fwy'n immerst Misneach a ha gobwydd agus y stri as le cair snach gan Ghàidhlig na hèireann. Agus e cwdioch e ddyn fioin a-staigh y fwy'n an o Ghàidhlig fy hiwn Michael coig bliadhna. Sy'n Agallamh seo, ha mi dolach o'r began hestyn eith ben, mwy griaf yn Misneach an yn Èirinn, na diofaran eadar suidheachaidh an yn Èirinn agus an hAlba, agus na lesain y syrin dy fwy'n immers na Ghàidhlig an hAlba dùthaich fo Èirinn. Yn dosach y ben, Ciamar gluasad Agallamh fy hiwn tri bliadhna, a robh yn suidheachaidh mar a dùil agad, Jane diofaran y smoa eadar yn dh'Alba a hàinig a-staigh. Maar ik heb eentje van Chionn en zo onthouden, maar get van mij en zo trip naar waar reizen naar Ceallaigh. Waarom je het tekenen, Ciamar ha suidheachadh en zo, hoe dh'Èireannaich voor suidheachadh na Ghàidhlig aan Èirinn. Maar simpel aan Èirinn ha hulle dinge aan hulle school onze dùthaich in Gino Ghàidhlig na Èirinn, a hulle laaf had kerblin in jig, troon de lionschool akka, als hen aan machine ha en zo iets aan hAlba. Het machine is toch an cin taobh a bheith an start an hAlba, sin differ is mó a tháinig a-staigh nar bheith mé a chuid suidheachadh na Ghàidhlig an seo. Gluasad, bhfuil furasta dheidhinn a Ghàidhlig a thogail, ha fillanta go leor a níos dheidhinn bheireadh dheidhinn eile agus an Ghàidhlig na hAlba dúnsacha. Channa nítear go bhfuil furasta agus cinnte go bhfuil buanach ag Èirannach go bhfuil Ghàidhlig na hÉireann agus a haar son a Ghàidhlig albumach thogail. An rud is mó chan go duine san bí a gíri a Ghàidhlig na hAlba a dúnsacha an stó sin go bhógaibh bhí an sasan an cuairseach na Ghàidhlig an seo. Is cinnte gon chur na hAlbanach na Gael an seo an hAlba fáilte mhór a rih, duine san bí a gíri an canan na thogail is cinnte go bhí fáilte ara. Agus sin an dói ag deirg an lán an dói a searas an canan na thogail a bhí gab brín agus henar an gút Ghàidhlig a thogail mar a heanú go dhéanamh sin dhéanamh sin. Is dócha a sin fórsanach an an dunéidean Chiams go bhfuil golóir curram an ánar san daine mar sin ceirclann córa agus ag na póisianta agus rud mar sin. Sin an cóirle a bhí gúgam sin a rainn héin. Scid a ha mi has I giams go na Ghàidhlig mi héin a chuile lá ar bhí go cuideach go a bhfuil tasam na himmerstan agus na tachata sin. Eitham gros na helenan in dhéar san a chiadúid a hiún Ghàidhlig. Cá ró agus Ciamar a roi collach dí Ghàidhlig na hÉireann. Va mi iawn yn grymasau a ffyrch an yn tai carriage agam Padraig Marston, fa mi gofo fforsnach ar an corram sin agam, fa hai sin awn an coming celtiach an sy'n nolhaig an sio, fa tyrus awn an sy'n Èirinn, agus hai sin awn fa Jackan. So fa gama ein sin a fosig ystef e dúnsacha na Ghàidhlig fan a fwr da bliadhna gan awn sin is a fi awn yn cuairseach fer a fel a can yn hasga brin. Fa gymach cultúirí Gaeltach na hÉireann an cuideadh agus difricte an dói an eile. Chanan go bhfuil an Èirinn cearstó boch agus trú agus a ar Gaeltach na hÉireann go bhfuil duine ha an sasan an cruiteach agus mar sin go bhfuil iad strí agus duine ha ag íscach go bhfuil durh raibh san díoch mar a ha an Èirinn ach is tócha go bhfuil dh'Èireannaich chions go bhfuil na hilleann an seo fatan as mó an na hilleann an Èirinn agus go bhfuil sinna cíla go bhfuil corram ag duine furach an sin an sa cuairseach a héin an dói nachheil mar is trícha is na hilleann an Èirinn. Rud a ha agin ar a Gaeltach an Èirinn nachheil an seo an san dói sin go bhfuil údarás na Gaeltacht agin a ha gobar ar na hilleann an Gaeltachta agus na hilleann ar a bhórtí ar cuideach agus sinna tuairs taobh honrigte gun chanan an dói nachheil a tachar sa chuidmí ar a Gaeltach an seo an Alba nós na hilleann. Agus cinnte gur é jólas a bh an teagh dul ann agus an táte éiceann. A canna tú go bhfuil dócha sound an Ghàidhlig as na hilleann? Well, is cinnte go bhfuil tribligean mór ann a thuh chanan agus go bhfuil dúchlan ann
ach ag a chearstám mar a chanig Joshua Fishman an fear mór agus ag scríbh nó bha scríbh nó crínig agus nearsta go canan sunrain an cónaí rudigin dhéana go béhol donna sa an síocha ha chorram an án son a dhéanam na seaar. Agus is ámar sin a ha mé fécin síochaigh na Ghàidhlig na hiileann an seo an hAlba agus Ghàidhlig na hÉireann cuideach ha triblige an án cínteach ach ma ha an córsanach Jonach an obair dhéana agus tíncóla agus Misneach a dh'Èireannaich ag deirg an lá ha chorram an mór a ha stánar san rudanna athrachuig. Mar sin glúis í sinne d'irst nóid eas go Èirinn agus déirg Misneach go dúnchóid bliadhna. Ciamar a hachar sin, Misneach dheidhinn anim na buine, nach raibh Misneach eile anmus na trífichatan? Wel, dul siar agus na trífichatan marstú, Misneach ann fóstúr an scríbadar animal Martin O'Kane a scríb Craine Cilli agus go leor leorach in is navel an eile a glé chudramach an Ghàidhlig na hÉireann. Is sé sóisialach gomach láidir a bheith an an O'Kane, agus bheitsim dim bheach go bachór gan a gael uile a bheith na sóisialaí chuideach ó sin na duine is boite agus is imimeliche ans na dúchan in seo a hans na gael ag deirg an lá. Agus thosaigh O'Kane Misneach agus duine eile ag obair chuideach a chiont go raibh farach an nachrán na buinen effigal agus an start Ghairú mún groig canan an in Èirinn agus mún nearstachug. Is bhai is muintin go féim analysis is dócha politikach agus economicach nas láidre agus nasaide an láimh clí san an Ghàidhlig a hAlba. Is bhaid gomach láidir agus trang ans na láin bheit siúd Reinid mar a simpler Reinid stalca opris na hunger strike gomach animal an naidí trífichid Shia mar san fíne se hogal a nain na policy an canan effigal a bheit gestátig an am bheit siúd. Is cuideach is dócha bhaid an cónaí a fécinrí seo se pressurachar ar na buin an státe mar thuairsní. Go mí orstanach is thosaigh an cogadh an uair sin a thosaigh na seacanan an an ceanna túí na hÉireann is chuir sin deirg Misneach an dói is bhásaigh O'Kane go gcuirid is a dhé sin agus an dói hanig seo se deirg nádarach le Misneach ag an am. Is an uair sin an dábhí is a dáíag bheit seo se buin carrigan ans na baltin móra an in Èirinn an Agallamh far an héin agus an bliadhna agus bheil furasta go háirid agus bheith sin na coid ar an bhuaí a bheith ag an a-staigh economicach mar a thuirstú a chanan san airsanneach ach go háirid ar a Gaeltach agus ar na córsanneach far a bheith a canan has beo. Is bheith sin smuintin, okay, ha seo díreach tamailte féimi sin rudig an immerste chuir an a chuir dóid. Agus bheith sin neolach, ha sin neolach ar duine bheith ans de chiad Misneach mar an bíag. Is na trífichid. Is haid sin is bheith sin a brín ruúas in is smuintin, okay, is arú a déimach chóir bhain i dhéanamh úr beacht san. A bachór bhain buin a thosaigh mar a bheith agah sin na láithn na Agallamh. Agus bheith ar cínteach hena bhain go bachór bheith rud mar sin thosaigh a bachór bheith an penam a bheith agan ar plachu mar sin Misneach a i dhí ag na gael sa lá an dú dúch mar a bheith an sin. Sin ar ein sin thosaigh sin Misneach an lá an dú an dábhí sa dáíag cóig blionach an arais is. Ha sin ag fécinú sin numrod i dhéanamh a rain Misneach sean Misneach mar an bíag sin analysis clíach ar an láimh clí a thuirsteach gon sul nó behan an gael an in Èirinn agus chealtain go gine go bhfuil féimar na tribligen is na dullitas an a hána gael seo se céngala géana atarú sin agus crínig a haid tín ar a canan agus ar na córsanachan far a bheith a canan bio. Is Jane dullitas in na bhacah is si bh chuir bhuiin na bhám? Well, chanan go raibh durbh a chions nach raibh duine san bhíal ar seo rud san bí mar seo dhéanamh bh chion únmh mhór an in Èirinn. Agus cuideach go raibh durbh a chions go raibh staigh economica chod donna ag an am sin bheit duine trang le tribligen eile agus is trí le immerstan eile a bheith austerity mar sin. Agus cuideach go raibh go leor gine duine ó go mór aniu ar a Gaeltach bheith ar follow bheith
dul go Australia nó Canada nó Sasan nó Alba fiús é ludig opir a chionn rodad san bhí anra I bheith a Gaeltach. Agus an dóid sé tribleid mhór a hagus an lán dú go bhisneach an éan go bhfuil an duine sin fallamh. Mar sé duine óga san bhór chuide an zas an Misneach ach na duine óga a bhás a furachar a Gaeltach an dá bhí a hoch nó seach henilí dá tilig agus siad san na duine ar a bheith féim an dóid son na cuasanna chun seo hábhalachug henar an go díoch sean duine a bháin a dhéanam. So sé tribleid bháin sin a sin cumla dul chuú. Is cimime a thug sé bheith na meanan mácha goí. Mar rein sin goleor so chuid chas big publicity stunts son enam Misneach a chuach agus a Ceallaigh mar siimplar well tíorchrúd lé vegan seoach mar siimplar na Ghàidhlig thosigh sin immers graffiti agus stocha go bhí cuidirrán nach bachóir a mar sin íana. A sin smite well ag deirigh an lá sé duine ábhaisteach ó go háine a sin na gire sealtain go bhfuil duine ábhaisteach óg a brín na gaige agus I déanamh rud an ábhaisteach trónach an hané a bháin go bhfuil a canan cingailte leis an stáit agus leis na scoiltin agus le údaras. Especially switch well Jane do is ar some Ghàidhlig ábhaisteach ach rud ábhaisteach mar graffiti in a trónach mar sin ma hadin is a bí dul go bailmór na Ghàidhlig agus an lán dú hí sin go bhfuil goleor graffiti an sin an gaige ar ein Misneach. Hena bhán mu dhéanacha a chu tuairt go imig immersed social agus an chinnas nó na steirity chur fáilte ar fógaríoch agus mar sin chun big an blin agus rud an mar sin. Agus rein sin goleor rud an eile cuideach ar son mar a chuirs bí publicity stunts a chur adóir. Agus Jane himmerstan as a bheith Misneachd a bhí an sás go ríte seo agus dé chu suidheachaidh sa háid a bhí an Canada. Tá sin ar goleor a dhéanamh chun cóid blianachan inis is tócha amas mór a haig Misneach an éan sin cingil a dhéana idir a Ghàidhlig agus immersed ar son na Ghàidhlig agus immersed social de eile. So mar sin sin ar a bhí sás hena bháin ristú a canan ach goleor rud mar an immersed water charges agus an household charge agus rud mar sin agus ag tuairt go buineann a has trí an cuasanach nach a hain ar son sure sé policy in idir Ceallaigh seo ar dóir. So bheit sin gomáin sa an sin ar sin sure sé Gaelach a dhéanamh ar na hummerstan sin agus ag cearstán ha sin ar a bhí go láitir an sas an immerstan ar son córic an canan an Gael gus bí sin cumasach radical a dhéanamh ar na hummerstan sin mar an bhíag. Agus hir bhí a dul gomá Gid a sin beic mar bhíon gon teagah sin ar buí láitir a chóir tam sin ar na rud sin an inéire. Tá sé bh bríine drasta míon gaelphobal is déchuch. Dé ha na gaelphobal agus détíadach a fanéir. Well, is tócha an rud gaelphobal cuasanach ar son an gael agus is tócha an rud sin na círe lei sin. Has sin na coidir ar a Gaeltach agus ha difricte an inéan I chums go bhfuil taich efigil ag na Gaeltach an sin agus haid inigte ag a stát mar scíran idir Ceallaigh sé agus a fáin taich a bharach a chums go bhfuil a canan has go bhrín an sin. Ach ag a cearstán has sin na coidir is a bhécin go bhfuil tribligin mór an sin agus nachil an canan nachil é slán ó sábhailte an sin go bhfuil crínig tíine ar na cuasanach an sin bhfuil daine a fallamh ópa agus nachil an canan well nachil síche canan gomach an sin. So mar sin has sin smintsin stocha is smintsin ar can ha mission sás an planning canan ar go agus annearsta go canan a gíre academical chugus ag go leor go gine brín an sin mú ó cudrú agus a haig an bí Can't be sure population density, sure can be galore look lower can and a furacham san on skier a cola. So she's switching number one sure intentional community ma a galore lower course in their food until sure mar haig na hotter rights on the stations machine number one blood machine for do or something gain for dunya comasuk and beha a chur dói holla tróna chanan far an bíag
taobh agus corraman acha an réige a tlachú agus gona bhí ag tionta gur a bhéile mar ha tapairs go trí sa láin dú. So is dócha he sin na coid mar thuairsmír cuarsnach an eile for an deach an crochu mar thuairsmír mar intentional communities agus a fécin ri sinna dhéanamh sub na réige. Plana hain chu dú agus he sin bhí smuintin bhcin begin blionachú. Is sin tapairs scuid an bheil first. Go íre sé Jo siimplar a na sin sna trí fichidin an bheil firiste nar bheith an cogaigh táisiige agus tribridin móra ach a dhéanann sin roiníd orp son rád nó sráid sláán a churadóid far nach rá ann ach taonn far Ghàidhlig na hÉireann ga brín agus gus an láin dú had inis an tresah ginneach go dearmh gluine a ga thogail an sin le Ghàidhlig. Ha asich cyn gileor as na meanan rangsach ha gra go bhfuil an canan an a Ghàidhlig na hÉireann an an siafach cianal agus nach maidí mar chanan carsnach ach na dheich blian eile. A bheith seo fír agus ma ha dé ha marabhah na Ghàidhlig an in Èirinn thuir. Agus dé gas déanam a gas cáilítiad an na siafach a lesach. Has je forsnach an dói an Èirinn chionn go bhfuil goleor ransacha go gin dul siar céad bliana ha bhór an is ha sealtan choláidir nó chólachas a canan agus fu chionn deich blianagan ha goleor ransacha cudramach tíine amach a sealtan go bhfuil chomh címal a nó chomh címal is a siachaigh na Gaeilge an sin. Chanan go míorsanna go bhfuil fír go bhfuil canan an dul sios go mór fiú sams na scíran as láidre a tharbéil a chanéan. Agus ha goleor tribligin sin mar thuairsmí go háid ó an staing economicach go bhfuil goleor gona duine óga fallamh bh chun deich blianachan henna raibh tína ráis fiú na duine ha gaíire mar is ábhairt heine lopir ann an sna scíran seo a go má imimeach díirech mar a Gaeltach na hAlba. Agus cuideach agus siúd is tócha an rud an sa bhfuil uí mhór an héin hain gearíonn uasach traum a churadóid proiseachtain a nearsta go canan agus na scéimich an taobh a Gaeltach an den Èirinn bh chun deich blianachan nó mar sin bh thosaigh an staing. Agus hain sin óir haid fatan nas misa na gearíonn sin údarás na Gaeltachta a rámí amach agus an Ryan House cún policy Gaeilge agus Gaeltachta an in Èirinn an Ryan rialtais na gearíonn a thuair iad san fatan as misa na gearíonn a thuair Ryan agus buineann eile a cultúrtruha. Agus sin cron uafasach a dhéanamh an daíú go hiíochaigh na canan an sin agus mar bhíon ha Misneach a bhécinrí arst agus sin ggéir go mí daine máchail an tribleid seo agus gundíor bheith coid a chanan mar rud príisiil inse héin a go rá ha seo chéingailte ha siachaigh nó láidirch nó dáin a chanan chéingailte ris na géiríonn agus ris na policy an austerity seo a tíanam amach fu chun bacon blianachan. Is má ha sin i ggéire go bhí an Ghàidhlig láidir agus sláán agus beo an sna scíann seo féimi sin taobh a thuairscaibh go míorsanach cha sin ag an dtíochaigh sin nach bína chóirsanach an seo cumasach furach beo gun taobh fún stáit. Agus nuair a ha sin a gearraigh chun donna seo well ha sin a bhágail go bhfuil rudan go bhfuil go maith donna thuine sin an an dóian. Has je brín go tríc as an opad amsach í a theisam mi dhéon buai an nua liberalis iad min chaning. Díadach a hanan nua liberalis agus carsonna haid ó cronna. Well, ha mi scríbh trachas 100,000 faclam seo so brungain bríon seo fan úrin i híide ach sunar go gurrid agus go furasta sé ideolas economicach go felsanach economicach an san liberalist agus sé ideolas a ha ra nach bechór gun stáit a bhí an sas an an rudan seach taike thuairsca gun economy agus gun corporáidin agus gun banking agus mar sin. Ha bechór gun stáitin san bí a bhí an sas an an planig socialta mar gan bíag mar sin. Ha bechór gun stáit an in Èirinn a bhí an sas an an policy canan. Ha bechór raibh taike thuairs gun scír an Gaeltach mar hanán mar sin a ha crothú society cearst
involta agus má ach an trúblaide hawn of canan mar thuairsmí sin go bhfuil na canan na min canan seo Ghàidhlig na hÉireann hAlba agus Ciamar agus na mílte eile haid féimich taobh stáit a han na neoliberalí agus an ideola seo sin príomh ideolas economicach a ar an tuil san láinú agus sin go tuaireann ná an planning hóisiilta sin sa planning canan. Snach mínig go gaine teag sé heag Misneach is na bakkerste na head Ghàidhlig a ha difrichte go bhuiin an Ghàidhlig eile doch go bhfuil seo a bigan mará. Dé ha síb sé genus a gra na chéil canú rialtas na héan nó na buin an Ghàidhlig tradiisianta. An rud is mó a chanan sin go bhfuil Misneach a fécin céinglichin na dhéana idir an canan agus na fórsan socialta agus economicach seo a tuairs buí canan ag dearg an lá agus Geda na buinen eile stéitse an in Èirinn bhchan blianachin fata haid déana opir luachfur agus involta san airsineach haid coid a chanan mar rud fan le nachil céingailte ris na Gearraíonn agus chanan agus si tribleid o cánig láidir a dhéanaan an seo na buinen eile nachil idir a bhí Eacher larger galore and canig policy and austerity and realtas agus brín buí a háchas an in na córsna. Is Jébetil a deichking an an Èirinn agus an an Agallamh a ha carsnach an min chan an eile le héid na Bascaigh na Catalanich nó na Cumidich. Ha galoor rodden en koni ri jonstige gogen an in Èirinn vo na doegen en sin agus geharid Misneach has je gemoorvol voei na Bascach ich jonske wel geloorigen oenie verschaffen an een doet na Bascach agus eiken ho biohel agus ho lager is a gloes immerste achas sonne ganen is betal jomse go person dat kun na bi nas cultafrichten na Bascaigh na hásin an numig dói ach geharid kan be an nearst agus an ideola seo gin go bhfuil cearstó cudrumach kan bí sin hena bhain sú mar bhuaig ach kan bí an canan hain ga chomhairle agus sinna hamin sin a haid a dhéanamh gléimhe an dúig na Bascaigh mar siimplár ha cingil láitir idir a canan agus an immersters an neoisiach an sin agus an sin go bhfuil an cearstrod fír an sa catalón sa láinú cuideach. A bhfuil rútsan bí ma a bhaithú mé dhéana suidheachaidh na Ghàidhlig an seo bhain an buirín dh'Alba na hÉireann a dúnsaach. Ha cínteach san airsineach canan mar a thuairsmí an thoiseach a bharach taobh gin sanna canan na Èirinn ná ha ag na Gael an seo. Ag ag cearstam ha rudan an seo ha gléadléh chanim geharid go bhfuil saomarostig dúach míorhilteach ha rudan mar sin agin íra an in Èirinn ach henile idir chun lesigte henil campus gníire sin coú a ha homóra sin áitis an bí ar a gcuilteach an in Èirinn fer a bhfuil duine do lán mar ina bhí agus mar sin ag dionsa go canan go filintas mar an bíag agus cuideach ha go má mesil ar an rudse ag an talmhór sin an cuasa raster. Geda ha galoor cuasa in ar leine agus mar sin aginne an in Èirinn. Hanel rudsenbí an ag ire allhaid son duine haid toisiach agus a bhécinn sé canan i dionsaú ach nachil can cumasach dul go classic agus sin rud a had léimh an seo as betulgam rud mar sin écinn na taparstan in Èirinn cuideach. Cuideach a policy ar a gcuilteach an seo chanim go bhfuil an dá chananachas a ag cóirlinn na nillan sír go bhfuil sin acha mar policy ethical a sin gléadléh agus involta. Hanéal chana cóirlinn chundé aginne an in Èirinn ag go más tuairteach an canan ach níl fairú idir dá chananach go hefigal agus sin rud a gléadh an seo. Gyn tegw sy'n bís, sé na consfedion politicach a smó an Agallamh neoisiach agus Brexit. Dé a bhuaí a heag na cúsin seo idir Ghàidhlig ma ha bua ítiad. An bíag neoisiach ma den Ghàidhlig na bhréachsa nó an bíag rútsan bí a gaharach. Chanan go bíag má ach go mchórgain bhí feiceilech agus sin amach ar neoisiach. Go persanta ha mis go láidir a géirí go bíag Alba agus neoisiach ann ach ag a chearstam
go person agus hanneal mé brín is leid Misneach an seo a dúra go person chanan go bhfuil gnéim sin don nasáide leis an democracy seo na díra go bí neoisiach ag Alba mar náisisin. Go person a bhfuil sa democracy inadal le éigen an sa thuile dói an sa thuile scíre an Alba han bháin ar a Ghàidhlig agus an in Èirinn cuideach agus ha swin sin go bhfuil sin math san arsanneach mar principal nó mar jaallsanach a cuideach ha swin sin go bhfuil go má cudramach go vinchaan in cuideach ha olaf ha gopur aithnearsta go vinchaan an Cardiff Colin Williams agus ha esan a scríbig galeormú ho cudramach is a ha democracy inadal no féinrílig inadal mar go míg agus féinrílig economica agus politikach san vinchaan in chomhairle bio agus bethuilm sinna éigen democracy inadal an sna hillan in níir a gíra fatan nas móin nó nas láidir an a hawn inise is chanan an ceartród gon teagah mú Ghàidhlig na hÉireann cuideach. How cuideach idir bhí gionsach go Ceallaigh bheanainn is dúin seo na dúnéidin. Ciamar ha Ceallaigh bheanainn gionsach go difrite agus dheidhinn agus ást mí éon suidheachaidh go chanan. Ha mí ga hionsach agus ha bheith go maithintseach chu héana ha go héigeas a chris agus ha cuasta go mórúm. Ha man swin sin go bhfuil mí orsanach nach tiigse a bharach ag na Gael an Alba agus an in Èirinn cuideach suidheachaidh a Ceallaigh bheanainn. A chions go bhfuil an irid sin agin rí jonsa go chun tíochaigh sin sé ahbheochan chanan an dói hanéad dúrach nearsta go bhfuil ahbheochaigh mar an bíag a hachar an san Ilan bheanainneach agus sin go maith idir dhealach se bhó na scíran an Alba agus Èirinn far rá duine leis a chanan bhó chús haid háas dán ach chaolaíd sin an san Ilan bheanainneach agus háast agus salán dúha chóras dáchiad duine ha ga brín go filmta luch jonsaigh a honta ach haidir a chanan a thogail agus a níos chuidú sin a thogail a clánach a héin leis a chanan agus ha bonscalacha agus go leor mar sin fimir a haid tuairst Misneach agus mearscón mar a mí coid ar an Ilan bheanainneach is a swin sin. Oké, ha rudden donna an an Alba agus an in Èirinn ach ma ha sin a coide na mananich ha shelton fiúsnar ha rudden fatan is missen a hauna seo ha gaf rudden i dhéanú haast agus bhí sin haas cumasach a chanan a cumal bio go íre ach hanneal mira oké ha cersgelúr ma han cuasanach an bása go gan in Èirinn nó Alba idir hané sin a ha mí cruidsin féimi sin ar díchail a dhéanamh sun na cuasanach an sin a chummal bio gus na bí sin an san suidheachaidh an sa bheith na mananich sa lán dú ach ag ceirstám a cudramach an swin sin a bhí a coid ar Ilan bheanainneach chuí sa swin sin oké déhaid i dhéanú ha má dé san an ghaine jonsa go bhópa agus Ciamar cuideach nar an ghaine an Èirinn agus Alba taobh go thuairs raibhsan mar sé gael a hantas san cuideach a na swin sin a úrin an gobí sin a dúch na bhú sin. Ha buan Misneach a bhíne seo an Alba inis. Ciamar a hasin i dhéanamh agus débaáid bhí ní dhéanamh san Alba teach. Ha ar a bhíon seo an Alba bh chun bliana nó began na bharcha sin is dóchas tá sin díircha ar thoisiúg méir a thoisiúg an dúnéidin. Is haidal go mátha 8nar nó 9nar a sin go na cunneamhan agin go trí agus sin ha go leor planachan agin bh cin began míosan inis mar bhí fis ag go leor na duine ha géiste go seo raon sin bhfuil bheith seir se tógail fíne agin ag go taid tesci agus bheith sin léomh a cuasanach na Ghàidhlig uile an dúnéidin an láthir agus am swin go do thugé Misneach go leor a bhain ar a lád agus cuideach raon sin began cunneamhan poblach agus tháinig daine fa sin na brín na rudan seo agus an stúir a mé amach a chuh policy agus economist is mar sin agus ha go leor planach in eile ar sinna chumdal. Stocha an plana hagan go íire sin gambí sin a déanamh radicach na Gael an seo agus chuide go bhí sin na Gaalacha na radicach mar siimplíir ha go leor duine ar an live clí an Alba ach nachil idir an tuairs taig gan na Ghàidhlig agus hannealaí a fécin an cingil idir a Ghàidhlig agus na ceistecin agus na fórsan sóisial do móra seo a bhfuil na strí an ach ha sin a fécin rí sinna ahra go is go bí
duine a haar an live clí an Alba a bhéic na Ghàidhlig mar rud a cearstó chudraach le cearstan na bheireadh nó cearstan LGBTQ rud sa mí mar sin an hèireannaich sin go bhí a Ghàidhlig díreach mar chuspar eile a ábhaisteach son clí a bhí taobh í. Wel, taing fór is an brín rhain i len, iwnsydd mi moran agus am i cínteach gan bhí an luch giúnsach idd moran iwnsach chuideach. Mór a taobh.